Ainda e tumba no tin e popularidad na Aruba pa guia un carnaval riba caya manera un road march. Den Festival di Tumba 2015 diferente exponente y musiconan di taya a mustra e deseo pa mira e tumba mas cu un expresion cultural. Ainda nos no ta asina leu y ta dificil pa predici si esaki lo pasa algun dia. No obstante e hecho cu tumba ta biba pa apenas algun siman tur aña durante periodo di carnaval, mester reconoce cu e genero aki como tumba di carnaval cada aña ta crece. Awe un biaha mas nos ta papia cu algun di su exponentenan principal. Cu un areglo casi orkestral, Shandel Beaumont acompaña pa Rincon Boys a presenta Un Nos Ta, un tema cu a pone den e finalistanan e lijm cu mester tin entre Aruba, Corsou y Boneiru. Esaki a inspira su tumba. Bon, mirando cu ultimo añanan pa pone sigur tin hopi, ami ta yam'e un division den comunidad. E ta e ta mas cu claro cu ultimo temponan nos tur a mira kico a pasa rond. Anto einan a duna mi idea pa bin esaki. Su areglista, pianista di Corsou, Arnel Salsbach. Arnel tin un tempo sin participa ni aregla pa festivalnan di tumba. E no por a nenga e peticion di Shendel y a dedica su mes completo n'e tumba aki. Despues di dies aña mi ta haci un areglo pa festival di tumba. Mi tin dies aña sin aregla den tumba di Corsou. Ta toca si cu diferente grupo, pero cu mi banda mes mi no ta bay mas. Pero mi ta tocando cu diferente grupo. Anto despues di dies aña mi a haci un areglo di tumba atrobe. Anto mi a dicidi di dedica mi tempo completo na e festival di tumba di Aruba. Pa bo mira ku ni partisipá mi no ta partisipá den tumba di Kòrsou aki. Ki meni m'a hinka tur mi alma i kurpa den e tumba aki. E areglista ki tin eksperiencia amplio den e trabou, pero no kier sera wowo pa modernismo den e genero sin descuida e base di e ritmo ku a nase bou di e katibunan ku a resulta den Karibe. Mi ta bai ku tempu, mi ta hasi kosnan moderno, pero tòg mi ta kere ku e sous di e tumba di antes, Di añanan setenta, ochenta, ei den e sabor ta. Anto mi ta purba keda mas tantu posibel ei bandanan. Mi ta hinka kosnan moderno si, pero mi ta purba mantené e tradishon bieu mas tantu posibel. I si bo ripará, ta esei ta loke ku ta pone e públiko biba, e sous, e tumba di antaño. Aruba manden manden carnaval ta padilanti nos ta bai. Kisas den e mesun filosofia i pensamentu di Shandel, rei di tumba di pasado, pa pone diskushon i desunion un banda i selebrá e fiesta di e pueblo aki, mester mira e komposishon di Jeffrey Kelly, Dilanti nos ta bai. Bo prepara despues carnaval Giovanni tin varios cos ta pasa durante carnaval etc. Y bon a base esey maya inspiracion anto ma den e letra di e tumba ta letterlijk e ta bisa cu e carnaval no ta di saca e carnaval no ta di smaak carnaval ta di pueblo y pueblo ke pa nos uni y ami ta bisa pueblo ora pueblo subi caya pa celebra bo no pa haci nada carnaval ta di pueblo y esey ta loke pueblo ta haci y a demostra den aña 61 cu apesar di tur cos nan ta apesar di tur cos nan ta subi caya y celebra. E ex-rei di tumba ta kere ku ademas di ta un ekspreshon kultural, e tumba mester karga un mensahe. Un mensahe positivo pa pueblo. I ami hopi bia mi ta hasi esei, mi ta mi ta basa mi tumbanan riba riba mensahenan positivo, pasobra mi ta kere banda di ku e tumba mester tin un un bon areglo, mi ta kere e letranan tambe ta konta i huradonan ta wak esei sigur. Solo Banda Show a kompañá Jeffrey Kelly bou di direkshon di Robert Jandor. Jeffrey ta kanta ku Solo Banda Show pa shete aña kaba. Robert ta hasi nos, nos a bira rei di tumba, mi ta bisa nos pasobra ta henter Solo Banda Show ta un team. Dos biaha mi ta tin honor na 2010 i 2013. Anto ku poder di Dios ya, idea ta semper pa bini Giovanni ku bon areglo, bon komposishon i duna bataya i hasi hasi difisil pa e huradonan, esei semper ta e meta. Robert Jandor ta yuda Jeffrey duna bataya den e festival di tumba. E ta interpretá e instrumento ku ta e suela riba kua e músika ta kana, e baho. Un músiko ku un patron kla definí pa e komponentenan di un bon tumba. Nos mester toka tumba pa ora den karnaval e piesa bai na un swing ku bo por tok'é ku nan por lastra riba dje. No un tumba ku tin hopi mane e hendenan ta bisa na Aruba yen kibrada pa nan kumpla pa nan komprondé. Anto ki ta pasa kon bo lastr'é djempe mane bo ke. Un tumba ku bo tin ku toka ta un tumba pa nan lastr'é den karnaval meskos ku road march. Asina mi ta toka tumba. Robert Shendor ta un persona supremamente disipliná komo esun ku ta lider di banda i tin asta ta konsider'é un tiki fastioso. Un hende nan por yama hende fastioso pero Si e musiconan no cumpli, ora mi nos toca un fiesta, e hendenan mester critica mi bisa bo musiconan no ta cumpli. Bo mester ta fastioso, straight cu nan. Si no, tur doño di trabou ta straight cu tur trahador. Si bo no ta haciele, nan ta haci loke nan kier, e no ta klop. P'esey tur hende cu ta tin un magnitud grandi di hende rond di dje, mi no ta, e bon ta semper mi no ta trata nan malo, nan ta masha contento cu mi. Pero, ora di bisa un kos ku mester bai na òrdu, nan mester hasié. Si bo no hasié, bo tur tur kos ta warda los unda ku bo ta. Anto ami no ta traha asina. Mi a wòrdu kriá pa bo mi ke men, Pakiko e palabra seriedat ei? Pa nos bent'é afó nos hasi loke nos ke o kiko? Giovanni Muller, Noticia Wenochi. Esei ta pues festival di tumba. E weekend ka pasa ei djasabra y ya preparando caba pa e mañan. Correcto. Y otro mañan prefinal di Kaiso en Soca Monarch y pa e djasabra ta e final.